Halo konco, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Cifas Regal konco. Kali ini Cifas mau berbagi sedikit pengalaman konco, ya, sedikit pengalaman tentang Zippo, ya, tentang Zippo. Ini berkaitan juga dengan Flint wheel, ya. Kalau konco-konco punya Zippo yang Flint wheelnya, Flint wheelnya itu ini ya konco, roda batu, ini Flint wheel namanya. Kalau sudah agak susah ya, seperti ini susah nih. Nah, kadang bisa, kadang tidak ya. Seperti ini. Punya saya ini kebetulan Zippo tahun 59 ya. Nggak kelihatan ya, titiknya depan. Ini bottomnya Zippo kebalik, ini bottomnya kebalik konco, kebalik. Tulisan Zippo-nya miring ya. Ini ada tulisannya. Ini 3 ya, titik 3 di depan, 4 di belakang, dan di sini di tengah ini ada tulisan 425179191. Ini tahun 59 ya. Kalau saya nggak salah, depan 3 belakang 4 yang slim, itu ada yang slimnya. Yang modelnya kecil, ramping, slim, itu tahun 56 kalau nggak salah ya. Tahun 56 ya. Kalau ini 59, cuma insertnya bukan orinya, bawaan dari Zippo saya ini. Insertnya saya pakai insert tahun yang orinya ada konco, tapi nggak saya pakai. Saya pakai yang sudah biasanya terpakai. Ini LX1 ya, 95. Ya. LX1 nih, ini X1, ini L. Ya, hitungannya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, 12. Nah, berarti bulan 12. Bulan 12 1X. Nah, 1X ini. Kalau Romawi 9 ini. Nah, patokannya kita gampangnya X. X itu mesti 94. Nah, sebelum X berarti 93. Setelah X1 berarti 95. Patokannya X. Ini 1X, angka 9 ya, Romawi 9. Itu berarti 93. Nah, saya pakai ini, dan kebetulan ini Flint wheelnya susah nyala kan, susah nyala, seperti licin. Nah, caranya gimana sih biar dia sedikit kembali normal? Jadi gampang kita kita kadang susah sekali punya saya nih. Jadi harusnya saya ke tukang jaga Zippo atau reparasi Zippo ya. Nah, caranya ngakalin agar ini bisa kembali normal ya, jadi enggak, apinya kadang keluar kadang enggak, kadang keluar kadang enggak, jadi kayak sudah enggak tajam lagi untuk mengiris batu Zippo-nya itu tadi ya. Nah, caranya bagaimana? Nah, kita bareng-bareng konco, kita mencoba kita betulin sendiri tanpa harus membuka pengaitnya ya,
pinnya tanpa harus membuka pengait atau pinnya ini, pin di flint wheelnya ini seperti apa. Kita panasi konco, area yang dipanasi harus bisa menyeluruh ya konco ya. Untuk alat-alatnya ini kan, ini yang agak lentur ya, yang kecil ya, yang kecil biar tidak merusak insertnya ya, itu kesayangan kita ya. Sama kalau konco punya korek bara seperti ini konco, korek bara ini murah juga nih, di bawah 50.000 lah, dan ini saya isi sendiri juga, saya beli isinya ya untuk ini, jadi gampang, tinggal dimasukin aja yang isinya ini seperti isi korek api biasa ya. Seperti ini kan, red dot. Saya beli ini di toko online ya, cukup murah juga ini korek api seperti ini juga. Saya ngisi sendiri nih ya, saya ngisi sendiri, dan saya beli ini karena emang mungkin sewaktu-waktu bisa berguna, dan ternyata berguna juga ya, kita punya ini berguna. Nah, kita lanjutkan caranya bersihinnya. Kita bersihin dulu konco, kita buka dulu ya biar batunya dikeluarkan. Nah, ini baterainya kecil, ini cepet habis, tapi nyalanya nggak langsung nyala, makanya cepet habis karena saya gini-giniin terus nggak bisa nyala-nyala. Oke, kita lepas tutupnya saja, nggak apa-apa. Jangan deket-deket ini kalau menyalakan ya konco ya, menyalakan api ya. Kita jauhkan dulu, kita tandain dulu. Ya, kita tandain. Ada tanda titik hitam ya, ini ya, ini titik hitam di sini. Saya tandai pakai spidol. Saya akan bakar sini sampai bawah, saya bakar dulu. Nah, nanti setelah bakar selesai kita pindahkan ke depan. Nah, saya bakar dari sini ke sini, jadi ketahuan ya yang sudah terbakar atau belum. Oke konco, langsung kita bersihin dulu. Kita pakai ini. Ini maaf ya konco, ini kameranya nggak ada yang di atas ya. Yang penting ngerti yang dibersihin flint wheelnya ya konco ya. Konco-konco tahu yang dibersihin flint wheelnya. Pelan aja konco, dimanja-manja gitu. Oke, ini bener-bener susah nyala kemarin, sampai hari ini pun susah nyala. Ini kita bakar aja ya konco ya, langsung. Flint wheelnya ya, garis-garisnya sini ya yang dibakar ya, yang dipanasin. Ini warnanya biru ya, ini ya. Nah, ke atas. Ini ada tandanya hitam tadi ya, saya titik. Apakah nanti bisa jadi lebih bagus? Kita coba bareng-bareng.
Kita bersihin lagi. Kalau konco-konco punya Zippo dan flint wheelnya susah nyala, percikan apinya sangat sedikit, nanti bisa dicoba konco di rumah, coba sendiri sebelum kita ke reparasi ya. Masih panas ya konco. Terus terang aja baru ini konco saya nyoba ini ya, kita sama-sama nyoba. Kalau ini berhasil bisa dicoba di rumah ya, kalau tidak berhasil ya bawa ke reparasi. Tapi kalau bisa utak-utik sendiri dan ganti flint wheel sendiri ya bisa diganti sendiri ya. Oke konco, ini sudah lumayan anget-anget panas konco. Kita pasang lagi ya, kita coba apakah berhasil atau tidak, percikan apinya lebih banyak atau tidaknya. Kita coba ya. Kalau berhasil berarti konco-konco bisa meraktekin di rumah. Kalau flint wheelnya kurang bagus, bisa dipraktekkan seperti tadi, dipanasin aja, nggak usah buka semuanya, nggak usah buka pinnya ini, nggak usah. Coba oke, pakai gerenjeng ya konco ya, gerenjeng rokok ya. Mantap konco, asli bener, nggak bohong saya. Biasanya nggak bisa sekali itu nyala, itu nggak bisa, terus harus berkali-kali dulu baru nyala gini terus ya. Ini karena mungkin baterainya apa, cairan Zippo-nya sudah mau habis ya isinya ya, karena kita buka lama tadi ya. Tapi ini lebih terasa memakan batunya, memakan batu Zippo-nya ya, memakan flintnya pada saat percikan apinya nih. Ya lebih banyak keluar percikan apinya kan tuh. Tadinya jujur, tadinya ini susah sekali, tadinya susah. Kadang dia muncul percikan api, kadang tidak, kadang muncul, kadang tidak. Makanya batu saya ini cepat habis ya. Dan setelah kita panasin, kita bersihin pakai ini, percikan apinya benar-benar keluar banyak macam. Tidak seperti baru, tidak, tetapi lebih memudahkan menyalakan apinya. Percikannya itu lihat ya, ini karena ini sudah mau habis ya, tapi terasa sekali perbedaannya, sangat-sangat terasa sekali perbedaannya percikan apinya ya. Oke konco, bisa dicoba di rumah konco, bener-bener ini bisa dicoba. Kalau untuk
konco-konco yang memang dia reparasi Zippo pasti tahu tentang ini, pasti tahu. Mungkin saya yang belum tahu. Jadi kalau konco-konco punya Zippo ya, dan flint wheelnya sudah agak mulai mungkin ada berkarat, tidak pernah dibersihin atau jarang dibersihin, dan dia berkarat tapi kita tidak tahu kalau itu berkarat, kita bersihin pakai ini. Kalau masih belum bisa, kita bakar pakai ini ya, tentunya harus punya ini ya, kita bakar. Dan hasilnya konco seperti yang konco lihat saat ini, kita praktekkan bersama ya, bener-bener apinya keluar banyak, apinya keluar banyak. Ya, apinya keluar banyak gitu konco. Sedikit sharing tentang pembersihan flint wheel ya, buat konco-konco semuanya yang mempunyai Zippo tentunya ya. Semoga info ini bermanfaat bagi kita semuanya konco. Mohon maaf apabila ada kata yang salah, tingkah laku yang salah dari saya Sifas Regal, mohon dimaafkan. Dan jangan lupa tetap selalu sehat, bahagia, sejahtera sekeluarga ya konco, amin. Dan tidak lupa salam suling konco. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.